hostia. Que Domino sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis non et in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior, Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, and reparation and satisfaction for all the outrages and sacrileges and indifferences committed against him, to the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and to the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurangan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umawasin salamat sa imo sagkod Panginoon. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samong kakanon sa rualda, witaong sa muyang niya, asin patawadon mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marakot. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umawasin salamat sa imo sagkod Panginoon. Para Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umawasin salamat sa imo sagkod Panginoon. pag-umana naman, nakiipati ng Espiritu Santo. Siring ng pag-umaw sa kaino, tinuti panggayong aldaw, sagpod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayan ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na nga ipunggayo kan sa imong pagkahera. An enot na mamundo na misteryo ang pagpamibin ni Jesus sa tatamnanin ni Gemini. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanong sarwal dawit tao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami kan sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang manang kasalan. Asin nari kami pagdara sa sugot, kundi agawin mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya unsay mo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring nga pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayong kayo kan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo niya ang kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa dagaanin siring sa langit. Ang sumong kakanon sa aral dawi tao mo sa muya niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa iyo. Pinuro ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kaming
sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot inuti panggayang aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na nga ikong gayapan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkurona nin tunog kay Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal dawit tao mo sa muyang niya, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin nari kami pagdaraha sa sugod, kundi agawon mo kami sa maraon. Tera Maria, pano kaning grasya, ang kaburang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinurok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinurok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurok pa
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumana na maan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na gaibong gayo kan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo ang pagpaasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo. Magdatong ang kaadian mo, mangyari ang bot mo, digi sa daganing siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawit amo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen.
Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Ama, ang Diyos akin, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagad pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na ngaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asing pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong kasalangin, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanong sarwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadong mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin nari kami pagdaraha sa sugot, don diagawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami unyan sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kaningunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaan sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kaningunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagamanan amaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainutunuti panggayo maldaw, sagkod pa naman yun yan, magkaguran man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong na ngay kung gayo kan sa imong pagkahera. Tara Santa Maria, Reina, inaaning pagkahera, tara kabuhayan sa hamisan na pinanariyan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Digdi sa dagang pinanangisan, kaya nga ni para surong Surog niya mo, lilingya kami kan mga matamong mahirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na akin sa Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Tanganing papagkaniguan na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyang pagkanitaw, pagkagada na sin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos ni ang buhay na daing kasagkuran. Nagangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Ning mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya man sa indang katukduan, asin makamtan niya man sa indang kapanugaan. Huli man sa nagkeso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami Sa ngalan ni Ama, Aki, pati ng Espiritu Santo.
sacramentum benemur cernui et antiquum documentum novo cedatricui restet pides supplementum sensum defectui genitori genitoque lausit jubilatio salus honor vertus quoque sirit benedictio procidenti ad utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo pristitis Deis, Omni delectamentum ensiaventem. Oremus Deus qui nobis sub sacramentum mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribue quesumus, itanus corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iuditer sinciamus, qui vivis in regnas in saecula saeculorum. Amen. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be his most precious love. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus Christ in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin Virgin and and Mother. Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Blessed be God and his angels and in his saints.
O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos maray na aga sa saendo ka po mga tugang. Ngunyan, sa tuyang sineselebrar an memorial ni San Joaquin asin Santa Ana, magurang kan sa tuyang mahal na ina na si Birhen Maria. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan, an intensyon kan sa tong Santo Papa, siring man an kapahingaloan kan gabos na kalag, itong mga yaon pa sa purgatorio, siring man itong mga kalag, na dainang nakakarumdom na magpamibi para sa sainda. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi, asin intensyon, an sa tuyang mga tugang na ngunyan nakakamati nin kadipisilan, asin kahorasaan, hudikan sa indang inaagihan na inagihan na kadipisilan hulikan bagyong si Karina duman sa Metro Manila. Matindog na po ang gabos.
maugmang mag-awit sa kaguranan, kamo gabos na uya sa kinaban, maugmang mag-awit sa kaguranan, madya sa atumbangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atumbangan niya, mag-awit na maugma. Sangaran ka na maasin ka na asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos. Asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ngamiibi kita. Kagurangnan Diyos din sa mong mga magurang na nagtao ka ining grasya, kisan wakin asin santaan na nagikan sa inda namundag an ina kan aki mong nanitawo, warasan huli kan sa indang mga pamibi, na makamtan mi ang kaligtasan na panuga sa imong banwaan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa pagininyog kang mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Pagbalik kamo, mga masumbikal na aki, ulay nin kagurangnan. Huli ta ako ang sa indong kagurangnan, makwa ako sa saindo, ninsaro hali sa banwaan, ninduwa hali sa pamilya, dangan dadarahon ko kamo sa Sion, tatawan ko kamo nin mga paraataman, na uyon kan sa kong puso, na magpapasabsab sa saindo sa kadunungan, asin pakasabot. Kun kamo magdakol, asin magtubo sa daga, sa mga aldaw na iyan, ulay nin kagurangnan. Day na pagsasabihon, an kabanin tipan nin kagurangnan, day na ini magpapasabong sa isip, day na gigirumdumon, day hahanapon, day na gigibuhon liwat, sa panahon na iyan, aapudon ang Jerusalem, trono nin kagurangnan, asin ang gabos na banwaan, magtiripon diyan, sa pag-umaw kan ngaranin kagurangnan sa Jerusalem, dayman sinda maglalakaw sa katagasan in sa indang puso, ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Ulitin po niya to. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Dangugan nindo ang tataramo nin kagurangnan, mga banwaan, ipaisi nindo sa mga kapuruan, asin magsabi kamo, mga nagwarak ang Israel, ngunyan tinipon niya liwat,
Binabantayan siring kang pastor na sa iyang manada simbag po. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring kang pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Hulit at tinubos nin kagurangnan si Jacob, tinubos niya kamo, kan mga nakabihag sa iya, maarabot sinda, asin mag-aarawit sa kaitaasan, ninsyon, maghumari sa pag-ako kan mga karahayan nin kagurangnan simbag po. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. An mga daraga mag-uurugma, asin magsasarayaw. An mga barubata, pati ng mga gurang, siringmanan sa indang pagtangis, riribayan ko nin kaugmahan, rarangahon ko asin papaugmahon sinda sa saindang kasakitan, simbag po. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay sa iyang palada. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Mateo. kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi, himatian nindugon yan an parabola kan para sa buwag. Kung may nagdadangog kan tataramonin kahadean, asin dai nakakasabot, minadatong an maraot asin kinukua an isinabuag sa iyang puso. Iyan an isinabuag sa gilid kandalan. An isinabuag sa kagapuan, iyo itong minadangog kan tataramon, asin tulos maugmang inaako, alagad dai nakagamot, dai minadanay. Pagabot kan kahorasaan asin kasakitan, huli sa tataramon, tulos minasibog. An isinabuag sa katunukan, iyo itong minadangog kan tataramon, alagad pinupuot kan kagabatan kaining buhay, asin pagkaara sa kayamanan, kaya dai minabunga. An isinabuag sa marhay na daga, iyo itong nagdadangog kan tataramon, asin man nakakasabot, ini minabunga nin sanggatos, 60 o 30. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matuko po. Sa diwat mga tugang Diyos, marhay na aga sa saindo gabos. Papaano niya to dinadangog asin tinatawan nin kasimbagan an tataramon kan Diyos sa satuyang bilog na pagkabuhay. Tinatawan daw niya to nin magkakanigong panahon, tanganing paghurup-hurupan an sa iyang mga tataramon, tanganing inimagbunga sa sato. Tanganing masabi niya to naan sa tuyang mga puso, mga marahay na daga. Mga tugang bilang sa iyang disipulos, minamaawot kan kagurangnan, na anlambang saro sa satuya,
maging mga marahay na daga. Ta minaako, minaataman, asin minapabunga, kan sa iyang tataramon. Ini mahihiling sa sato, kunan sa tuyang pagtaram, asin urog sa gabos, an sa tuyang mga gibo, nakapatugmad sa katukdoan kan tataramon kan Diyos. Kinalauman kan kagurangnan naan sa tuyang puso, magin maninigo, natatamnan kan sa iyang tataramon sa bilog na panahon. Alagad ang katotohan mga tugang, may katalingkasan kita. Kung pipiliun niya to na maging marahay na daga, o kung anong klasing dagaan gusto niya to, o kung baga kung anong puso ang gusto niya to, kung matunok, kung magapo, o marahay. Daiman niya pinipirit na ako untaan sa iyang tataramon. It is our own free will to accept the Lord. Alagad pag inako niya to siya, araman niya to ang karahayan na idinudulot kan igwang presensya nin Diyos sa iyang buhay. Kan sarong taong ang puso napapano nin tataramo nin Diyos, nin karahayan, nin pagkamuot, nin pagpapatawad. Kaya mga tugang magayon na pangapudan sa sato, tanganing pirmi kitang maging mga marahay na daga. Iyo na pirmi kitang magsimbag man sa pangapudan kan mahal na Diyos. Sa pagbabago, asin pagsulsul. Siring sa sinabi sa libro ni Propeta Jeremias na iyon sa tuyang enot na pagbasa ngunyan. Pagbalik ka mo, mga masumbikal na aki. We are always called to return back to God. Magbalik sa iyang presensya. Asin mag-ako kan dakol na biyaya. Lalong-lalo na ang biyaya kan tataramon kan Diyos. Na iyo ang minagiya sa satuyang buhay, tanganing kita makalakaw sa dalan nin kabanalan. Gayod mga tugang si San Joaquin asin si Santa Ana, nabuhay na padagos na nag-aako kan tataramon kan Diyos. They were so receptive of the Word of God that these words, they passed it on to their daughter, the Blessed Mother. Gayod, si San Joaquin asin si Santa Ana, naghinguwa na mabuhay na banal sa tabang kan tataramon kan Diyos. Asin iniman an sa indang itinukdo ki Santa Maria. Na nag-ako man kan tataramon kan Diyos na bukas sa iyang buhay. Kaya nga ni nagkaigwanin kapanuan an panugang kaligtasan. Sabi baga ni Santa Maria,
Akoan oriponin kagurangnan. Mangyari lugod sa sako. Susog sa imong itinaram. Ang pagiging mahuyo, asin pagiging bukas ni Santa Maria sa tataramon kan Diyos, sa bareta kan anghel. Gayod sa iya man na nahiling sa iyang mga magurang. Kaya gayod arog sa nakaini an sa iyang disposisyon. Kita man lugod mga tugang, maginsiring kisan Joaquin asin Santa Ana. Padagos na bukas ang puso sa paglaog kan tataramon, asin paghorop-horop ka ini. Tanganing ini ang magdara sa satuya, sa pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos. Asin sa paggibo kan satuyang misyon, digdi sa kinaban. Matindog po kita. Kaiba ni San Joaquin asin Santa Ana, magsarig kita sa kagurangnan na nakakaaram kan mga pangangaipo kan sa tuyang mga pamilya asin kan simbahan. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan padagos na magsurog sa kabanalan kan kasal, asin sa kahalagahan kan pamilya ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga magurang daay maguntok sa pagtalanhok kan mga gawi nin pagkamuot asin kabanalan sa isip asin puso kan sa indang kaakian ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga aki magdanay sa paggalang asin pagpadangat sa indang mga magurang sa mga lolo asin lola ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga mag-aragom na nagsuruhayan, makuagiraray asin pahalagahan ang lambang saro sa spirito nin katuninongan, pagpatawad asin pakipag-ulian, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing an katuninongan, iwaras kan Diyos sa mga gada na miyembros kan sa tuyang pamilya, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan na Diyos, bendisyonian sa muyang mga harong, pagsararoaan sa imong mga aki sa sarong pamilya, kan sa imong simbahan, huli kay Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulog. Katoninungan, iwinawalat ko. Ansa kong katoninungan, sa sando itinatao, magdanay kamo sago sa induan kaugman ko. Ako an atap makipag-ulian ang sa kuyang pagkamot sa sando itinatao.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa koasinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod nin kagurang na natang sa imong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya taosin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami ako aan mga atang kan sa mong debosyon, asin warasan na magkanigo kaming makisumaro sa iyang bendisyon, na pinanuga mo kay Abraham asin sa iyang kaakian, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkuaran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagpahayag din pagtubod kan sa imong mga santos, pinapusog mo an sa imong simbahan, nindanay na bagong kabagsikan, asin tinatawan mo kami nin mga urog katotoong tanda kan sa imong pagkamoot. Dangan sa pag-utob kan mga misteryo nin kaligtasan, nasasadol kami kan sayod nindang panalumingan, asin natatabangan kan sa indang danay na pakiulay sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan kaibakan mga angeles asin gabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo maugmang nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panawakan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladanan minahadigti sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang kabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagkarumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadahan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay. Asin kalis nin kaligtasan nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom ang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabantanganing manubos mo siya sa pagkamoot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, hasin kan sa mong obispo si Joel, hasin kan gabos na klero. Siring man giromdomasa sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, hasinan gabos na mga ganan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya,
Sa imo Dios samang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, kan gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no da kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadaan mo, mangyaran buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hara kami ipagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak, magindanay na talingka sa kasalan, kasin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imon kahadaan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pabanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa naasin sa kong kalag maumayan. Kagurangnan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan. Sa Eucharistia itinao mo ang pagkamuot asin ang buhay. Sarong tinapay, sarong banwan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Sarong tinapay, sarong banwan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan
kamutan asin ako. O Diyos na nagbuot na anbugtong mong aki mamundaghali sa katawuhan, tanganing sa makangalas na misteryo, an katawuhan mamundagliwat hali sa imo. Warasan na an mga pinakakan mo kan tinapay para sa mga aki, huli kan espiritu nin pagampon, pabanalon mo sa imong karahayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Joaquin, asin Santa Ana, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Hanama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalan din kinapan, si Jesus naron sa mga katawan, arayo haraniman, paduman banwan, siya darun niya tungunyan. Arayo haraniman, paduman banwan, siya darun niya tungunyan.